Ardanq bae-eu sanqbof. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 26. Miqyaer Irtsav-anr sarjax dzaq-euq. Mirkhanq khoerkhanq-anr maeq-awr shuf-eu jeq Aqbyaqhaq-euq zir-anr keuvle haw-awr, nymq-mr khawf maeq-awr shuf-eu jeq tiqpov par keuvle taq-euq mae. Khoermirnae, Irtsav Gerlar meuq-anr Pirlirtiv-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev jawr-eu gar le-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer Irtsav jawr-eu gar dovle-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Irjirtuv-anr taq-ir. Ngaq nae nawq-anr aernaeq-euq mirtsaq-anr jawr-awq. Nawr mirkhanq heukhanq-anr jawr-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-anr guiqlanq bif ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar mirkhanq heukhanq khanqlan ni nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Ngar nawqda Aqbyaqhaq naeq-aer kamq-eu dawq kamq taq-euq lof-aer mrbyan ma. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mqtav-euq aqguir deuq lof-aer bimyaq bibae lar ma. Khoeruqtaf, ngar mirkhanq heukhanq khanqlan ni nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif-awr, mirtsaq-euq khoertav-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf nawq-euq aryoeq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqbyaqhaq ngaq-euq tersar narhaq geuf-awr, ngaq-euq khaerdawq, ngaq-euq zanrdawq khofdawq, ngaq-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu ngaq-euq zanrdawq deuq-euq maeqnan cantae-euq mirnae, ngar heulof-aer janr-eu ma. Irtsav jaqmyawf myawf-euq. Khoermirnae, Irtsav Gerlar meuq-anr jawr-euq mae. Khoerngae, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq miqzaq-euq garkawv narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Heughaq-aq, ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf guv-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq ma laer maqaer peuq-a. Aerdov nar-aq, Leqberkav arghaer zawr muiq-eu mirnae, heugar jawr-eu tsawrhaq deuq Leqberkav-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu baw-mr laer aqyawf noeq-eu mae. Khoernar-aq, aqyawf khoergar ghawqmyanrni jawrkeuv laf ngae, tiqnan Pirlirtiv-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev larghov zaq-anr nae hawdov ghae ngae, Irtsav aqyawf-euq miqzaq Leqberkav-anr toeqciv luf-eu gar yamawr-euq mae. Khoernar-aq, Aqbirmaqlaev Irtsav-anr kurlaf-awr narhaq-eu, Nawr beu, aqyawf aqdirma-aer nawq-euq miqzaq pyeuf-eu khawf, aqjeq mirnae aqyawf-aq, ngaq-euq dmrma ma laer aer-eu le? Khoerngae, Irtsav aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar aqyawf-euq baqdanae maqya shir paq-aer aer-euq ma. Khoerngae, Aqbirmaqlaev aer-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-euq le? Uicuiv maqngeur lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq miqzaq naeq-aer yuf taf-awr, ngamaf-euq khoertav yawbanq yawlaeq jeq keuvle law hawr nga. Khoerngae, Aqbirmaqlaev tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawq heulof-aer bif-euq mae. Tsawrhaq heughaq-anr hawr-eu aqyawf-euq miqzaq-anr toeqciv-eu tsawrhaq-aq, yawduq bawni yashir taef-a. Khoernar-aq, Irtsav mirkhanq khoerkhanq-anr siqyoeq saeq ngae, khoerngae khof 100 bymr za-euq mae. Yaghoe Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-euq mae. Khoerngae, aqyawf muiqlar sanrlar-awr, par muiq par sanr dzaeqlar luf-eu uqtaf, muiqdui sanrdui dui lar-euq mae. Irtsav yawr yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu kuirlaf deuq khawf, ghawqmyani sanr-awr jawr-eu mirnae, Pirlirtiv tsawrhaq aqyawf-anr myavnav nav-eu mae. Aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq daef ngae, aqyawf-euq aqda-euq kuirlaf nae duq taq yaf-euq lanqduq dawqtawvluf-anr, Pirlirtiv tsawrhaq nae lavtsoeq-awr, mirtsaq duq dzmr jir-euq mae. Khoerngae, Aqbirmaqlaev Irtsav-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf jawr-eu garnae dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq ngamaf taf-aer ghaq khavdzaeq-eu nga. Khoermirnae, Irtsav khoergar nae dov-ir-awr, Gerlar ghaqlawq-anr saeqghawv ghawv-awr jawrnaq mr-euq mae. Khoernar-aq, Irtsav aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq daef ngae duq taq yaf-euq lanqduq khoerdeuq, Aqbyaqhaq shirdzeur-euq nar-aq, Pirlirtiv tsawrhaq nae duq tsoeq jir-euq mirnae, Irtsav par duq pan-awr, aqyawf-euq aqda nae lanqduq khoerdeuq-anr khar kur-euq kurmyanr lof-aer par kur-euq mae. Irtsav-euq kuirlaf ghaqlawq khoerlawq-anr duq ngae, ircuf yoer-eu lanqduq duq mawr-euq mae. Aerkhawf, Gerlar meuq-anr jawr-eu jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq, Irtsav-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caevdzaq-eu lafkhoer aer-eu, Ircuf heu-aq, ngamaf-euq ircuf le. Khoermirnae, Irtsav lanqduq khoerduq-anr Erseq laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf aqyawf-anr caelar-euq mae. Irtsav-euq tsawrhaq deuq lanqduq tiqduq par duq ngae, aqyawfmaf lanqduq heuduq-anr khawf par cae geuf le-euq mae. Khoermirnae, Irtsav lanqduq heuduq-anr Sirnav laer myanrnaeq-euq mae. Irtsav khoergar nae pawrdov ghae-awr, lanrduq tiqduq parduq-euq mae. Aqyawfmaf lanrduq heuduq-anr maqpar cae geufle-euq mirnae, aqyawf nae lanrduq khoerduq-anr Leqhawrbor laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, Yaghoe Miqyaer aqdui-anr mirtsaq dzerlov ni bifnaeq laf-euq nga. Aqdui heukhanq-anr bawle zale taef-a. Khoergar nae nar-aq, Irtsav Beqlarseqba-anr jawr-ir-euq mae. Khoerngae mir, Yaghoe Miqyaer aqyawf jawr-eu gar dovle-awr aer-eu, Ngar-aq, nawqda Aqbyaqhaq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-eu mirnae taqguv. Ngaq-euq kuirlaf Aqbyaqhaq-euq baqdanae, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr binyaf bibae lar ma. Khoergar Irtsav lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Yaghoe Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-awr, aqyawf-euq saeqghawv ghawv-euq mae. Aqyawf-euq kuirlaf deuq khoergar lanrduq tiqduq duq-euq mae. Irtsav hawr-eu Aqbirmaqlaev sarjax dzaq-euq. Khoerngae, Aqbirmaqlaev aqyawf-euq ghoercawq Aqhurzav hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq dzuqsanr Pirkorlav sheuq-awr, Gerlar meuq-anr nae Irtsav jawr-eu gar oe-euq mae. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr byae-awr, nawmaf-euq maeqshi nae ngaq-anr taedzae naeqlaf-euq gar nae, aqjeq mirnae ngar jawr-eu gar par oe-euq le? Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Yaghoe Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-eu gar ngamaf-anr byacaevni mawrlar mir-a. Khoermirnae, ngamaf heulof-aer aer-euq ma. Nawr hawr-eu ngamaf aqdui-euq yawkaq kamq-eu dawq kamq-awr, ngamaf nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaf ma. Ngamaf nawq-anr yawdoer tiqjeq maqjanr naeq-aer, yawmuiq jeq taef-aer janrnaeq-euq uqtaf, nawq-anr nuima sar-eu lafkhoer bidov le-euq lof-aer, nawr khawf ngamaf-anr coeqlar civlar-eu jeq taqjanr naeqlaf. Nymq-mr Yaghoe Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf ngar-a. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr hawqbyawr lawrnaeq-awr, aqyawfmaf dzaq-awr dawr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tiq ghaq tirghaq kamq-euq mae. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr bi ghofdov ler-awr, aqyawfmaf nuima sarlaevni aqyawf-anr ghawq-ir-euq mae. Khoerngae nan, Irtsav-euq kuirlaf deuq lar-awr, lanrduq duq-eu garkawv aqyawfmaf-anr tsafgaq-awr aer-eu, Ngamaf ircuf duq mawr-euq ma. Irtsav lanrduq khoerduq-anr Sheqba laer kur-euq mae. Khoermirnae, iqnan keuvni meuq khoermeuq-euq armyanr-aq, Beqlarsheqba laer mae. Ersawr 40 khof khawf ngae, Heqtav tsawrhaq Beqlir-euq zaqmiq Jurdiv hawr-eu Heqtav tsawrhaq Erloq-euq zaqmiq Baqseqmar-anr sheuq-euq mae. Aqyawfnyaf-aq, Irtsav hawr-eu Leqberkav-anr nuima shaqzanq bimr duidui-euq mae.